Bonsoir. Ce soir, c'est mamie qui raconte. Une histoire de gonfler la grenouille. Souriante, pimpante et pétillante, Fadièse la grenouille vit au milieu de la mare. Avec son clavecin, son ballon de bain, sa lunette astronomique à lorgner le ciel étoilé, sa grande encyclopédie illustrée, son échelle météo, sa jolie table de jardin et sa chaise en rotin. Parmi toutes les feuilles de nénuphar, celle de Fadièse est la plus grande, la plus brillante, la plus impressionnante. Fadièse aime se montrer, elle aime à se faire voir, aime surtout à se faire valoir. C'est qu'elle ne doute pas d'elle, Fadièse. Parmi tous les batraciens de la mare, elle se vante d'être la plus grosse, la plus savante, d'avoir la voix la plus envoûtante. C'est l'heure de son concert hebdomadaire. Fadièse s'avance sur sa feuille de nénuphar, tandis que ses sœurs et cousines prennent place sur les feuilles voisines. Tout autour, les têtards frétillent d'impatience. Sur l'eau, papillons et libellules se posent et Fadièse se dresse, gonfle d'air sa poitrine et lance un la suivi d'un do retentissant. Fière d'elle, Fadièse attend les applaudissements. Mais tous les spectateurs regardent vers le champ. Dans le pré voisin vient d'arriver un bœuf. Grenouilles, têtards, libellules et papillons, tous se pressent pour voir l'énorme animal en action. Quoi, quoi, quoi? C'est quoi ça? S'écrie Fadièse vexée. Ni une ni deux, Fadièse installe son clavecin sur la berge et reprend son concert. Do, ré, mi, écoutez-moi, fa, sol, la, regardez-moi, voyez comme je suis grande, voyez comme je suis belle, mais personne ne tourne les yeux vers elle. Tous continuent à admirer le colosse en train de brouter. Alors Fadièse va chercher sa jolie table de jardin, la pose sur le clavecin et s'assied tout en haut, sur sa petite chaise en rotin. Do, ré, mi, écoutez-moi, fa, sol, la, regardez-moi, voyez comme je suis grande, voyez comme je suis belle, mais nul ne prend la peine de se tourner. Tous ont le regard fixé sur le bœuf qui mastique lentement l'herbe du pré. Piqué au vif, Fadièse va chercher sa lunette astronomique, son échelle météo et s'installe tout en haut. Là là, voilà, écoutez-moi, regardez-moi, avouez que la plus belle et la plus grande, c'est bien moi. Toute l'assistance fait waouh, mais c'est pour féliciter le bœuf qui bâille et se détend. Fadièse, elle, on ne la voit toujours pas. Plus énervée que jamais, la grenouille attrape son ballon de bain et sa grande encyclopédie illustrée, elle les juge tout en haut de la pile et grimpe tout au sommet. En équilibre sur le ballon de bain, Fadièse ouvre la bouche et avale tout l'air qu'elle peut entrer dedans. Elle gonfle ses joues, elle gonfle son ventre, elle en devient ronde, elle en devient bleue. Elle est au bord de l'asphyxie. Et là, souffle-t-elle en se haussant sur la pointe des pieds. Mais pas un mot, pas un regard. L'assemblée reste muette. Ils n'ont tous Dieu que pour le bœuf qui termine son repas. Soudain, la patte de Fadiès glisse, le ballon roule, la lunette astronomique se rétracte, l'encyclopédie se referme, l'échelle casse, la chaise bascule, la table se renverse et le clavecin s'affaisse. Et patatras! Tout s'écroule, dégringole et finit par terre, et la grenouille avec. Et la voilà, toute ratatinée, cabossée, brisée. Splendide, magnifique, clame la foule. Tiens, on m'applaudit enfin, se dit Fadièse, mais pas du tout. En réalité, tous disent bravo au bœuf qui, après avoir bu une longue gorgée d'eau, quitte tranquillement le pré. La grenouille ramasse son clavecin, sa jolie table de jardin, sa petite chaise en rotin, son échelle météo, sa grande encyclopédie illustrée, sa lunette astronomique à lorgner le ciel étoilé, son ballon de bain, et elle retourne sur sa feuille de nénuphar. Après tout, sa place est là, au milieu de la mare, parmi les grenouilles, ses voisines et cousines. Ça lui apprendra. À quoi lui sert de se prendre pour ce qu'elle n'est pas? Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves, et à demain.